Cześć, witajcie w kolejnym odcinku unboxingu i dzisiaj okaże się, dlaczego tak w zasadzie ostatnie filmiki się nie pokazywały. Musiałem zamówić nową płytę główną, gdyż moja poprzednia płyta główna, Asus, po 6 latach bezawaryjnej pracy przestała działać i naprawdę tak dosyć poważnie się uszkodziła, więc już są naprawdę uszkodzenia takie przed BIOSem, gdy to nawet reset nie działa, więc zamówiłem sobie nową płytę główną, no bo bez płyty głównej to trochę komputera się nie da uruchomić już. Zamówiłem ją w firmie XCOM, był tu jeszcze list przewozowy, ale go zdjąłem. Mamy tutaj centrum dystrybucji, taśma jest w nienaruszonym stanie. Takie fajne pudełko, sobie teraz to otworzymy. Tutaj mamy górę. Z drugiej strony też otwieramy. Dobra, i zobaczmy, co my tu mamy. Sobie wstanę. No i widzimy, że mamy początek. Tu mamy folię bąbelkową. Folia bąbelkowa jest wszędzie ostatnio. Takie duże te bąble. W pudełku więcej nic nie ma. Sobie teraz to pudełko odstawimy. Tak wygląda nowa płyta główna. Bardzo się zastanawiałem, czy na pewno kupować wersję typowo gamingową, ale w końcu się dowiedziałem, że to może być dobre rozwiązanie po prostu na wiele lat. Chociaż mam takie wątpliwości, że płyta gamingowa może się po prostu zepsuć po pewnym czasie, a gracz, który ją kupił, żeby grać dalej, kupi następną, więc... Dobra, co my tu mamy? To jest ogólnie Asus. Do Asusa się przekonałem, że jest całkiem fajnie i w ogóle. Jest to model 970, ogólnie na podstawie chipsetu. Podobne firmy jak Gigabyte, MSI, ASRock mają identyczne wręcz płyty główne na tym samym chipsecie. Tam wiadomo, jakieś tam układy się pozmieniają i troszeczkę design jest pozmieniany, ale w zasadzie jest to samo. Mamy podstawkę pod AM3, tak jak mój poprzedni procesor, Phenom 2. Mamy na pudełku tutaj kody, seryjne, numery i tak dalej. Tak, tu mamy DDR3, nie chciałem DDR4, no bo mam pamięć ze starej płyty głównej pod DDR3. A DDR3 jeszcze takie stare w zasadzie nie jest. Jeszcze sobie zobaczmy, co od tyłu jest. No takie, całkiem to fajne pudełeczko takie, tylko że te rysy tak mnie troszeczkę tak martwią, ale mam nadzieję, że to nic. Najbardziej mi zależało, żeby płyta główna miała SPDIF, czyli cyfrowe wyjście dźwięku do centralki audio. No w zasadzie co jeszcze tam chciałem, żeby chociaż jedno PCI miało to zwykłe, żeby się dało coś tam podłączyć, a nawet ma dwa. Więc jest super. No poza tym są dwa PCI Expressy, więc SLI i Crossfire X, coś takiego, też jak najbardziej jest obsługiwane. Płytę kupiłem w XCOMie, troszkę płatności mnie zbulwersowały, ponieważ nie dało się zapłacić kartą. Dobra, sobie otworzymy teraz to i zobaczymy, co jest w środku, jak to w ogóle wygląda. Może zróbmy tak, bo się nie mieścimy. Dobra. Co my tu mamy? Jak to w ogóle wyjąć, żeby tego nie uszkodzić przy wyjmowaniu? Dobra, wyjmijmy sobie to może w ten sposób. Cieszę się, bo to jest pierwsza płyta główna, którą kupuję, a nie w sklepie. Po prostu mi ktoś zamawia i zawsze w sklepie wyrzucają te wszystkie instrukcje, jak się im nie powie i takie inne zaślepki, jak kiedyś mi wyrzucili. Mamy kabelki SATA, kilka ściągaczy, ciekawe. Mamy tutaj szelkę do SLI, bądź tego, nie, to jest do SLI i NVIDIA, bo Crossfire chyba działa po płycie głównej, takie mam wrażenie, ale nie mam pewności. Mamy oczywiście tylnią blaszkę, którą wkładamy do budowy i dociskamy do tego płytę główną. Poza tym mamy jakąś śrubkę, nie wiem, trzeba będzie w instrukcji zobaczyć. Ciekawe, że tylko ta śrubka jest jedna. Mamy nalepki, na co to są? Patrzcie, jakie fajne, to można sobie nalepić na SATy i napisać na tym, co to są za SATy i do czego to jest. No fajne. Nie wiem, czy mi się przyda, może to raczej kiedyś się przyda, przy jakiejś fajniejszej obudowie. Mamy instrukcję, może jeszcze zanim do instrukcji dojdziemy, to zobaczmy, co my tu mamy. Safety Information, Safety, nie wiem, jak to się czyta. Ogólnie instrukcja pewnie, jak to bezpiecznie uruchomić, czyli trzeba byłoby to przeczytać wszystko. Sprawdźmy tylko, czy jest język polski, ale myślę, że chyba jest. Na pierwszej stronie nie ma, może z tyłu będzie. Jest polski bezpieczeństwo elektryczne, no dobra, wiadomo, o co chodzi. Zachęcam do lektury, można przeczytać w kilku innych językach, że zróbmy to od razu. Mamy jeszcze instrukcję instalacji, to się jakoś tak powinno nazywać. Tak, to są bardzo skrócone instalacje, jak tu zamontować wszystko, czyli krok pierwszy procesor, krok drugi chłodzenie, co my tam mamy, trzeci. Ramy powinno się włożyć na końcu, a jest krokiem trzecim tutaj napisane. To jest dziwne. No nic. 4 to są SATy, potem mamy 5 jest karta graficzna i karty rozszerzeń, a 6 to są piny, to nie wiem dlaczego, to powinno być też jakoś inaczej, w innej kolejności. No i krok 7, podłączenie zasilania. No to zasilanie to tam jak się chce w razie wygody podłączyć, ale ramy to powinno się moim zdaniem na samym końcu podłączyć. No chyba, że napchane jest tych kabli, także się nie da po prostu jak, tam dopchnąć. Jeszcze coś mamy, nie, już myślałem. No jak włożyć procesor, pastę jak nałożyć, no czy nałożyć, ciapnąć po prostu tej pasty. Potem założyć chłodzenie.
tu jak podłączyć SATę, z drugiej strony mamy podłączenie karty graficznej, jak ją włączyć, jak włożyć te wszystkie piny, które są właśnie, nie ma takiej fajnej kostki. Tu nie ma. W poprzedniej płycie głównej była taka fajna kostka, w którą się wpinały piny, a dopiero się tą kostkę wpinało w płytę główną. No nic. Jak podłączyć klawiaturę, myszkę pod USB, jak wtrafić w USB w ogóle. No i tu jeszcze mamy jak podłączyć zasilanie i jeszcze jak włożyć płytę główną, że trzeba włożyć ją na tackę. I jak tutaj guzik naciskać. Są piękne instrukcje. Tego, jak kupicie, to zachęcam was do lektury, możecie to przeczytać we wszystkich możliwych językach, jakich tu napisali. No i jeszcze mamy bardzo ważną rzecz, jak instrukcja cała. Szkoda, że dają tylko user guide, czyli instrukcja jakby użytkownika, poradnik może w ten sposób. Dają też sterowniki, bardzo ważna płyta, tego nie wyrzucajcie, nie psujcie z tego w ogóle. To jest bardzo ważna płyta, przydaje się często, chociaż w dzisiejszych czasach już sterowniki będą w internecie. Płyta, znaczy ta instrukcja z Asusa, mamy w niej dosłownie napisane wszystko, co po kolei gdzie jest i do czego służy, no też instalacja, mamy też częstotliwości, wszystkie inne piny porozpisywane, do czego służą jakieś LEDziki, tutaj nawet są opisane, mamy notatnik, możemy sobie coś tu zapisać jak chcemy i z update, czyli taki program, który Asus sobie wymyślił do aktualizacji, całkiem fajny, tylko że w tych nowszych wersjach już jest naprawdę fajniej, bo w tych starszych to tak trochę opornie to działało. A mamy oczywiście UEFI w trybie graficznym, czyli no już nie wygląda to jak stare Awardy, Henixy i te wszystkie Amibiosy, tylko już wygląda to w miarę graficznie. Ładnie, pięknie, mamy tam, nie wiem, 16 bitów czy 24 bity. No i co dalej? UEFI, wszystkie różne możliwe zagadnienia związane z tą płytą główną, podkręcanie i tak dalej. Ja i tak nie będę miał zamiar podkręcać, więc podsumujmy sobie. Mamy instrukcje, sterowniki, kabelek SATA, kabelek SLI, ściągacze, blaszkę, instrukcje bezpieczeństwa elektryczności, instrukcje montażu, nalepki i jakąś śrubkę, do którą będę musiał się dowiedzieć, po co ona jest, bo zwykle dawali więcej śrubek. No i mamy w końcu najważniejszą rzecz, czyli płytę główną. Teraz sobie to jakoś tak otwórzmy, wyjmijmy ją, żeby się z nią nic nie stało. Zobaczmy, czy coś tu jest. Tu jest nic. No i mamy płytę główną, w folii. Dobra, i tak wygląda ta płyta główna. Jak widzimy, co my tu mamy? Miejsce na procesor, ramy, dwie karty graficzne, można nawet baterię dali, zaraz sprawdzę miernikiem, czy ona faktycznie jeszcze działa. Mamy EEPROM z BIOSem, mamy M2, czyli można sobie podłączyć dysk SSD prosto taki na płycie głównej. Fajne rozwiązanie, ja póki co mam jeszcze na SATie, więc tak czy siak się zmieści. To podobne jest lipne, po prostu na boku są tutaj SATy. Ktoś, kto to wymyślił, no nie wiem, czym się sugerował. Słyszałem opinię, że to po prostu jest słabe, ciężko trafić dzisiaj w niektórych obudowach, no po prostu tu nie da nic podłączyć. No mam nadzieję, że u mnie nie będzie kombinowania z tym. Co my tu jeszcze możemy powiedzieć o tym? Układ od dźwięku, ten układ, który tu widzicie, IME, czy jak to się tam nazywa, on właśnie podszedł w poprzedniej płycie głównej. To jest odpowiednik Winbonda i takich innych właśnie bajerów, czyli układ zasilania, układ w ogóle kontroler, to jest w pierwszej kolejności, jak idzie po prostu, to nie chipset, nie procesor, nie RAM, to idzie do tego układu wszystko. Ten układ ogarnia komunikację między BIOSem, między po prostu, to jest pierwszy układ, jaki w ogóle jest pod zasilanie. Co my tu jeszcze mamy? Tutaj mamy miejsce na zasilanie, mamy USB 3.0, 3.1, taką, żeby podłączyć z przodu, a zasilanie mamy wentylatorki, tu mamy też wentylatorek, jeszcze tu powinien być wentylator, jest wszystko jeszcze na dole, na dole też jest wentylatorów można podłączyć, u mnie i tak tylko będzie chłodzenie i dwa wentylatorki, tu mamy chipset mostek północny i południowy, mamy jedno już PS2, które działa jednocześnie do myszki i do klawiatury, dwa USB 2.0, mamy speedy wyjście, mamy kolejne dwa USB 2.0, kolejne dwa USB, kolejne dwa USB i tu mamy USB 3.0 z Ethernetem, no i mamy 7.1 kanałową kartę dźwiękową. Od spodu co my tu jeszcze mamy? Asus Tech Komputer, tak wygląda to od tyłu. Mamy blaszkę, która też przytrzymuje chłodzenie, żeby płyta się nie wyginała. No tak właśnie wygląda ta płyta główna i zaraz myślę, że będę nagrywał filmik z tego, jak montuję to w komputerze, więc myślę, że to będzie chyba tyle w tym filmiku, więc dzięki za oglądanie, pamiętajcie, zasubskrybujcie, zalajkujcie, skomentujcie ten filmik, możecie mnie też wesprzeć na Patronite lub Patronie, jak tylko chcecie, linki w opisie, więc dzięki za oglądanie i trzymajcie się, na razie. To paczka, która zamówiona jest w sklepie wideo, w sklepie, wam mówię dokładnie, Robimy TV, bardzo fajny sklep, bardzo wam go polecam. I już wam mówię, co to tak dokładnie jest. Są to pchły, które zakłada się tak, że mikrofony, inaczej mówiąc, mikroporty bezprzewodowe, zestaw dokładnie to jest Saramonic. Kolejna śrubka i jeszcze mamy kolejną śrubkę.
Już ta płyta główna nie działa w ogóle. Zepsuł się ten układ, który tu jest. No po prostu już naprawiać się tego nie ma sensu. Po prostu płyta główna włącza się, uruchamia się zasilanie, ale na tym wszystko się kończy.